Keyboard mechanical yang bisa dipakai di PC, laptop, iPad, bahkan di iPhone kalian. Kenalin, ini adalah keyboard dari Fantech McFit 61 Frost Wireless MK857. Punya ukuran yang compact, layoutnya 60%, cocok banget buat setup minimalis kalian. Dilengkapi dengan lighting light RGB yang bisa ganti-ganti mode warna lampu dari keyboard ini. Keyboard ini koneksinya detachable Type-C dan USB receiver yang bisa kalian koneksikan ke 3 device yang berbeda dengan cara tahan Fn plus Z, Fn plus X, atau Fn plus C. Keyboard ini pakai switch Optimo Blue dan sudah hot swappable universal 5 pin. Tersedia juga puller untuk keycaps dan switch. Dan tenang aja guys, keycapsnya udah all anti ghosting, yang pasti cocok untuk dipakai gaming, programmer, dan daily use. Gimana nih guys, tertarik? Fantech McFit 61 MK857 ini tersedia di Aringo dan Arena Komputer. Mimin punya info di Aringo dan Arena Komputer menerima pembelian produk laptop menggunakan home credit, kredit plus, dan kredit follow. Jangan lupa share, follow, dan like postingan terbaru kami. Thank you for watching.